sunnot mozin ebadot ziyán asé, yíanoré Allah tobarak wa taala kobul goríbou, yían grohónjuggo óibou. Zodi sunnotor hélaf bedaáti amal loi zodi añára ze honókkan bála ham gorí de tákile, e bedaáti amalor duara añára zedún bála amol ól goijjúm, bála amol ín Allah kobul nogoríbou, grohónjuggo noóibou, bolke bedaáti amal loiyoré Allar dorbaror mazé zodi házir ói de tákile, manúic íbattún kiyamotor maçor mazé jahannamor mustahek boni jahannamot za foribó. Etolla bóliyoré Allah tobarak wa taalaye duniyair mazé zedún koum ól duniyaittún guzori giyói, zedún din ól duniyaittún giyé goi, ín beggínolla bóli Allah tobarak wa taala hár ek douror mazé ek ek nobi ól di feçáiye, ek ek rehbor ól, rasta daháiya ól duniyair mazé di feçáiye, hádi ól di feçáiye. Sóhi rasta di feçáiye Allah tobarak wa taala duniyair mazé di feçáiye. Zettót duniyaittún nobi giyé goi, nobir fore nobir zimmadari, nobir ham yían, sóhi rasta dahá, manúic ólore bidaátottún dure raká, bidaáti amalottún dure tákibolla, bidaátor foriso diya, círikor manúic ólore taalim diya, touhídor taalim diya, iínolla bóli duniyaittún nobi zonor fore nobir waresin ól, húsusan ulama ól, hókkani ulama ól, ziín sóhi Kuran ar hádisor uore ki goré, amol goré, sóhi Kuran hádisor manúic ólore dahái de, endilla alem ól duniyair mazé asé, ei alem ólor añárattún ei boyanat ól fúniyoré añárattún ki gorá foribó, amol gorá foribó, kiyólla nobi no óibo de etolla. Rosul sallallahu alaihi wasallame eggúa Kuranor ayat, Suratul Maida, tokriban 3 nombor ayator mazé Allah tobarak wa taala boyan goijjé, din yían añár uore kamel, mukammel, fully full, ki ói giyé goi, fura ói giyé goi. Eçé honó ebadat eén nái, ze ebadat Allah añáre zanai no de, añí tuáñrare zanai no de. Yáni cúñçottu cúñço, dhoóñrottu dhoóñr, hár ek ebadot Rosule añárare sallallahu alaihi wasallam taalim di di, cíkka di diyoré dahái di. Eén honó zikir, eén honó Kuran telawot, eén honó nomás, eén honó ruza, eén honó nofoli ebadat, Rosule eén honó ebadot nái ze ebadot añárare taalim cíkka no de. Foittókkan kamel mukammel Rosule añárare zanai diyé, Allaye zebáfe zanai dito hoiyé. Rosul hoóde ín óilde muballek, يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك. Allar Rosulore hétab gorí hoódde, tuáñra toblig goró, manúic ólore zanai do. Ze kessú añí tuáñr uore Kuran nazil goijjí, Kuranore. Dui lombor mazé zaiyóre hádisore. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam añárare hár ek ebadatore cíkka di di, taalim di di dahái diyé. Etolla Allah Kuranor mazé hoódde, nobi, yom Arafator din, ze din Rosul sallallahu alaihi wasallamor din kamel óiye, ze Arafator din bade Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé ar zindigi no accíl, duniyaittún wafat ói giyé goi. E ahéri hujjatul wada mazé boyan gorí diyé de, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. E nobi, aziyar din yíanor mazé añí Islamore kamel mukammel gorí felaiyí tuáñr uore, ar zedún añár niyamot ól asé tuáñr uore añí furafuri di felaiyí. Mane ze ar Islam din yían, tuáñlla Islam din yíanor uore añí ki óiyi, razi óiyi. Yáni Islamor uore Allah tobarak wa taala razi óiyi hoóde. Islam din hoóde yían duniyar mazé zedún dórmo manedde asé, ér bútore sobse uttom din, akmal din, diniyal Islam. Islam loi añí razi óiyi hoóde. Yar fore arek ayator mazé boyan goijjé, sura Hácoror 7 nombor ayator mazé, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Kuranor ayat diyóre Allah tobarak wa taala taalim diyé, nobi, tuñí tuáñr ummotore zanai do. Allah hoódde, añár nobiye zedún cis Allar fokkóttu loiyóre ainní, iín foittókkanore tuáñra ki goró? Marir dáte mozbutir sáte akri dóro. Foittókkanore tuáñra ki goró? Amol goríbolla kucíc goró. Cahe tuáñr jan zouk, cahe tuáñr foran zouk, mane ze tuñí sunnotor uore pabondi gorí ebadot goró. Ebadator model óilde Rosul sallallahu alaihi wasallam. Añárar foittókkan ebadot Rosulor modelor uore ówa foribó. Azi añárar zedún ebadat, ebadat gorír, nogorír de no, thíke gorír, kintu odhikancó akseriyot ebadat ól Rosulor modelor uore no, Rosulor estailor uore no. Oinno oinno fir, ki hoó, oli, endilla aró zedún nam asé, endilla, endilla añárar akaber buli hoó, buzurgo buli hoó, iínor estailor uore añárar ebadot. Zedún duniyaittún bálo manúic ól, woli hoó, dindar buli hoó, buzurgo buli hoó, akaber hoó, ítara foittókiye duniyaittún Rosulor torikar uore zibon gorí giyé de sóhi, zodi hókkani zodi ki ódde tákile, hókkani alem, hókkani akaber, hókkani buzurg ódde tákile, zodi hókkani no ódde tákile, Íba Rosulor sunnotore, Rosulor torikare amol gorí no za. Tolla Allah Kuranot hoódde, "وما آتاكم الرسول فخذوه", yián nobi baade duniyar mazé zedún sahaba keram óilo, tabiin óilo, tabiut tabiin ó, aimmaye mujtahidin ó, yar fore zaiyóre, ki hoó, duniyar zedún niki ulama ól asé, iín beggín zedún duniyar mazé táibo tuk, fottíkiyóre hoódde, "وما آتاكم الرسول", tóile nobi baade zedún duniyar mazé nobir lamta asé, sahaba óite loiyóre fottíkiyóre hoódde, añár nobiye ziín añár fokkóttu ainné, yáni añí Allaye ze córiyot nobirore nazil goijjí, iínore mozbutir sáte maridda tákori dóro. "وما نهاكم عنه فانتهوا", ze cizottún Rosule mana goijjé, ze ciz no goríbolla hoiyé, Rosule no goré, no goríbolla taalim diyé, cíkka diyé, ciz iínottún añí one fottíkiyottún, sahaba keram ókkolottún, tabiinottún, tabiut tabiinottún, aimmaye mujtahidinottún, fottíkiyottún ki táka foribó, dure táka foribó hoódde. Ze ciz goitté hoiyé, ze ciz loité hoiyé lo, ze ciz no loité hoiyé, ze ciz no goitté hoiyé, iínore no lo. Suratu Hácor, ayat nombor 7. Kiyólla no loité hoiyé, kiyólla loité hoiyé? Rosulor torika mozin Rosule ainné de ziín goitté hoiyé ín goró, no goitté hoiyé de ín no goró. Zodi goitté hoiyé de ín no goríyore zodi tuñí no goitté hoiyé de ín goró, tóile kiyamotor maçor mazé añárar uore bolke ebadotor zagar mazé ebadat ín azab boniyóre añárare kiyamotor maçor mazé jahannamot loi zaibo. Añí to onoráre duwá uggwá hádis boyan gorí, mochúr hádis uggwá, onorá gom gorí fúinno. Rosul sallallahu alaihi wasallam sobse zedún niki Allah tabarak wa taala insán jinnat ól banaiyé, húsusan ziínoré mukallaf, biccá córiyotor mukallaf, hácor math kayem gorónor fore Allah tabarak wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallam fottíkiyór age, Rosule bóle beggúnor age hóuzor mazé, hóuze Kausar faror mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam zaibo. Zaiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummotore hóuze Kausar faní filaibo, faní hábaibo. Hádis Buhárir mazé 6584 nombor hádis. Faní hábaibo Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé, ummot ól dole dole zaibo, Rosule ummotore sinibo, Rosulore ummote sinibo, fottíkiye Rosulor hátottún hóuze Kausaror faní háibo. Ze hóuze Kausaror faní háile ei manúic íbattún, mane ze jonnot probec goró foijjonto, jonnotot dhúko foijjonto ar honó fanír tirác no laibo. Héndilla uggwá hóuze Kausarottún fottíkiye zaiyóre dole dole manúic ókkole Rosúlottún faní háibo. Faní hoónor fore zaiyóre arek dol Rosúl sallallahu alaihi wasallamor amne samne óibo, faní háibolla zaibo, duróttu mikká dekíbo Rosúle, Rosúlore tará dekíbo. Yáni añára amne samne ek dole arek dolore zendilla dekír, ekzone arek zone Rosúlore sorasori dekíbo, Rosúle taráre sorasori dekíbo. Hé tunor mazé sahaba keram, ki hoó, ei Rosúl sallallahu alaihi wasallam formadde, ei fírista ókkole kedai kedai Rosúlore kintu faní háite aiyé de hóuze Kausarot zaito no diyóre, fatari kedai jahannamot mazé félai dibo goi. Rosúlottu ar gole zaibo goi, Rosúle dhak maribo, tunor mazé fusár loibo. Hé tunor mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam, iín onor ói ummot, ze ummot one duniyaittún aiyónor fore ene notun notun hodún ebadat ól abickar goijjíl, hóde one ze torika dahái diyé torika íbare bad diyóre, tará nizor fokkóttu banawati gorí banaiyóre kissú ebadat ki goijjíl, banaiyóre ebadat goijjíl. E karone aziya hóuze Kausarottún taráre mahrum goríyore jahannamor mazé Allah tabarak wa taala félai diyé. Hétolla jahannamor mazé añára ki théle théle jahannamot félai diyé." Direct Rosúl sallallahu alaihi wasallam cobdo yián fúni hoibó de bóle, Buhárir mazé hádisor cobdo íba aiccé, "سحقا سحقا لمن غير بعدي." Dur gor, dur gor, dur gor, uggwá añára no hoi, ekka dur, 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 dur no hoi, dur gor, dur gor. Ze maincé añí duniyaittú aiyónor fore añár ebadat, zedún niki añí torika ól dahái di, añár style, añár model, añár design ore bad diyóre, ze honó ki, honó akaber, honó buzurg, honó pir, honó mazarir torikare zodi apnai dóri dile, manúic íbar hácor óibo de kiyamotor maçor mazé jahannam. Rosúle "سحقا سحقا", dur gor hon, añár muntú bóle jahannamot dang hoódde. العياذ بالله. اللهم حفظنا منه. Allah taala añárare eilla cizottún basai rakók. Tóile bedat hoóde yián kúb ekkán ki bicál hóraf jinis. Hétolla Rosúl sallallahu alaihi wasallam bedatottún ki goittó hoiyé? Dure tákito hoiyé. Dui nombor mazé areggwá hádis onor boyan gorí, bedatore cúri do ki Allah, "وإياكم ومحدثات الأمور". Rosúl sallallahu alaihi wasallam boyan gorí hádis Nasai, 1578 nombor hádis, "وإياكم ومحدثات الأمور". Tuáñra zedún niki notun notun abickar ebadat ól asé, iínottún tuáñra hás gorí dure tákar modde, Rosúle dure tákito hoódde, añí hoóidde no. Onoré hádisor hawala dir. Tóile bidaati amalottún añárattú ki táka foribó? Dure táka foribó. Areggwá hádis Rosúl sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, hoóde sunnotore tuáñra maridde takri dóro, "فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين". Hádis Abu Dawud, 4607 nombor hádis. Rosúl sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, "فعليكم بسنتي", ek nombor mazé tuáñra añár sunnotore maridde takri dóro. Areggwá hádisor mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallam formaiyé, añí duniyaittú zairgói, añí duniyaittú zaibar somot tuáñralla bóle duwán ciz félai zair. "تركت أمرين". Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoódde, añí duwán ciz ki gorír, tuáñralla bóle cúri zair. "لن تضلوا ما تمسكتم بهما". Ei ciz duwánore tuáñra mozbutir sáte zodi akri dóro, Foóñri dóro, yián mozin amol goró, motlob óilde, e mozin zodi solo, tuáñra honódin duniyaittú ahératot ki no óiba, fotfrosto no óiba, gumra no óiba, rasta háraiya no óiba, tóile tuáñra sóhi fotór uore tákiba. Ek nombor mane kitaballah, Allar Kuran mozin añárattú sola foribó. Allar Kuran mozin solite Kuran ibár añárattú taalim cíkka luwa foribó. Aziya hoó manúic añára Kurani taalim loir, Kurani cíkka loir, hoó maincé nizor fuaindóre Kurani cíkka, Kurani taalim dir. Private foraileyó, zin foraiyum foraiyum, bec bec tiañ hóssa gorí, duniyawi kissú ki gorí de, mane ze elóm ól hásil gorí de, iín baade ar oinno honókkan no gorí. Ar iínor mazé kissú ki táito, zodi ziín niki duniyawi elóm forór, iínor mazé Kurani hákam táito na, honó hákam asé de, honó hákam nái. Tóile tuáñra hoódde ki faála ek nombor mazé kitabullahre, Allar Kuranore mozbutir sáte dóro, mozbutir sáte dóro mani áte dóri toón no. Óiya huzur, añára no dóri né, mozbutir sáte dóri né, onek fula zurur tuli giyé, mamuli to mamuli hoto mora no din né. Eén hoódde né? Yián óilde sobse boro bedat. Kuranore dóro mani, Kuranore amol goró hoódde, Kuran ibár amol goitte, Kuran ibár mani ki hoiyé ki no hoó zana no foribó né? Ó bái, duniyar mazé decór ekkán giyam mazé zodi tuñí decór eggúa montiri boinno, tuáñttu dec sola foredde óile decór ain bukor mazé ki ki asé, ki ki nái, tuáñttu mukhosto óna foribó né? Ín fori zana no foribó né? Tóile tuñí decór ain solai faribá, tuñí na songsodot boiyóre tuñí hone búl gorér, hone hóraf gorér, fottí ekkán dóri dóri di faribá. Tuñí songsod solai de tuáñttun ek nombor mane songsodor kanun ki ín beggín kitab gura boi fora no foribó né? Toi tuñí duniyar mazé Allah tabaraka wa taala Kuran duniyar Kuran diyé dibe tuáñre amol goríballa. Ek nombor Kuran amol goró, amol goitte tuáñttu zana no foribó né? Tobbot diya dile íla sairgúa kelasot de bái namaz cúddo goríballa fori no zanor. Gura Kuran de no zano de no zano, keén goríba kiyamotor maçot Allah keén goríba mone lagé. Onorin one báfi sai, zar zarin tede báfi sai. E Kuran ibá to añáráre amol goríballa diyé buli hoór, amol añára gorír né, huzur namaz fori, mane namaz fori Kuran, mane namaz ekkán niki? Ó de musolman to 130 cán foroz, hoiyé tuáñra 130 cán foroz buli. Ze hoiyé tare bañtara saban mariba. 14 kuthi foroz asé, keén tuñí 130 cán foroz buli gura dórmo bad di felaila? Hone hoiyé tuáñra 130 cán foroz buli ore? Házar házar foroz ól musolmanottú asé. Tóile ek nombor ma gura Kuran ibá tuáñttun Kuranor mazé honnot ki hoiyé ki no hoó fottí ekkán zana foribó. No zano, zano de maincé loi mici gorí taráttu zani luwa foribó. Yadin inor gato de guto de aró. Hók hotá hodin dei no fare, thélibo de bana. Ek nombor ma Kuranor ki dóre, "Fa alaikum bi sunnati", dui nombor ma Rosul hoódde, añár sunnotore mozbut mani, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze sóiyi ahadis ól boyan goijjé, inor uore amol goró. Hadisor bútore bibinno dóronor ahadis ól asé. Rosule no hoó de hotá hoiyé dilla hodún asé, in hadis no. Rosulor uore elzam di, tuhuma lagai lagai ore, Hówarij óle. Mane ze Rosulor zomana óite loi ore Islamor hodún ducmon asé, Rosulor name zali di goijjé de, beca beci hotá ól asé, in tuáñttu sina foribó, eddur elóm no foro, alhamdulillah, duniyar mazé en en alem ól duniyar mazé Allah tabaraka wa taala banaiyé, zine honna sóiyi hadis, honna golot hadis, honna zoif hadis, honna mozu hadis, honnor uore amol gorí fariba, honnor uore amol gorí no fariba. Ehón fottí uggwá hadisor tolottu leká asé. Saiyóre hompokké tuñí yiánor uore amol goró. Ek nombor ma sóiyi hadisor tole, ek nombor ma Kuran, dui nombor ma Rosul hoódde añár sóiyi hadisor uore amol goró. Tin nombor mazé ere Khulafaye Rashidin, ar Khulafaye Rashidin hoódde honnín, Rosulor sahaba keram rodiyallahu anhum ajmaine zebábe duniyar mazé zibon zabon guzaijjé, tuáñra Rosulor sahaba keram ókkolor torika mazé zibon goró. Tóile Rosulor sahaba keram ókkole Rosulor mukhalaf goríbo né? No goríbo. Tóile Rosulor zedún sahaba keram ókkole Rosulor sunnot mozin amol goijjé duniyaittún, tóile fottí uggwá sahaba keram ókkol Rosulor torika mozin soille, tóile Rosulor torika mozin, sahaba keram ókkolor torika mozin solo. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, hóde Rosulor ebadotore bad diyóre notun abickar ebadot goijjé, endilla hótara de Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, hóde zedún niki ebadot Rosulor torikar bútore no golibo, Rosulor háñsor bútore no golibo, Rosulor dizainor bútore no golibo, Rosule nize boyan gorédde beggín gumrahi, beggín jahannamot zaibo. Wa sharrul umuri muhdasatuha, hóde zedún niki notun abickar ebadot asé, in beggín muhdasat, in beggín sobse buro amol. Wa kullu bid'atin dalala, ar zedún bid'ati amol asé, beggín gumrahi, zedún gumrahi asé, beggín jahannamot zaibo. Hadis Muslim. Hétolla buli hoiyúm de, ó bazi ól, bortoman somaz ibár mazé, somaz mane se abar añárar sibor logor somaz hoitó no, bortoman añárar musolman somaz ibár mazé maincé ebadot no sine, ebadotore ehón maincé ki bole, hóraf buli buzé, bedatore ebadot buli buzé. Endilla hoyekkán bedat añí onárar siriyat dóri dahái dim. Hétolla hoiyúm de, e añárattún fottí ekkán amol ki gorá foribó? Bidatottún bad diyóre, bidatore cúri diyóre, Rosulor sunnot mutabek, Rosulor torika mozin añárattú ebadotore goríbolla cesta gorá foribó. Kiyólla, ze hóte din yián Rosulor kamel, ze hóte din yián Rosulor furafuri ói giyé goi, notun honó añárattú ebadot bananor honó ki nái, layek nái. Notun ebadot banon mani Rosulor Rosulore añára elzam don mani nobi ibá ki no, ibá hók nobi no, sóhi nobi no, ibár din kamel no, din yián añí kamel goittó aiccí de, nauzubillah min zalik. Rosulor tobligorore, Rosulore ze din loi Allah di feçáiye din yiánorore tuñí tuhma elzam lagai fán ói zaibo goi. Hétolla, amanna sallamna, Rosulor hádisor mazé, sóhi hádisor mazé faiyó, Kuranor mazé faiyó, amanna sallamna, bos itminanor sáte sukkári maniba de yián. Ar honó giyór hotáre sukkáni mara jaiz nái. Duniyar mazé zedún maincé hotá hoibó, foittó ekkán hotáre tuáñttu zasai gorí saá foribó. Kintu Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá zasai gorá, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de yiáno zasai gorá foribó. Keén zasai gorá foribó de ki, sóhi hádisot ki naki ende banawati hádisot ki saá foribó. Saiyóre zodi sóhi hádis yián forman faiyó tuáñttun, tuáñttun mone no háçileyo, tuáñr uldha óileyo, tuáñr opozit óileyo, tuáñttun yiánore sukkári mana foribó. Duniyar mazé ar honó giyór hotá sukkári manibálla hoiyé de nái. Zedún duniyattu aimma ól guzori giyé, foittó uggwá aimma óle hoiyé de ki, "Asahhul hadisi fahuwa mazhabi", sóhi hádis lot faiyó yián añár mazhab. Imam Abu Hanifa rahimahullah tañí nize hoiyé, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik rahimahullah anhum ajmain. Duniyattu aró zedún aimma ól giyé, foittó uggwá aimma óle hoó de ki, sóhi Kuran ar hádisor uore amol goró, tuáñra añárar hotá loi fotwa no diba, otókkun foijjonto, zetókkun añára hoóidde hotágan sóhi Kuran ar hádisor uore hoiyé ki no hoói, yiánore zasai gorí saiba. Zodi Kuran hádis loi zodi fotwa di, yián zodi sóhi lot faiyó de gile, yiánore amol goríba. Zodi Kuran hádisor zodi mukhalaf óiye de gile, fatruku qawli, Imam Abu Hanifa nize hoiyé, añár koulore bad di félaiba. Kuranor muntu zodi añár uldha lot faiyó, Kurane hoiyé ek dhoilla, añí hoiyé ar ek dhoilla, fatruku qawli, Rosule hoiyé ek dhoilla, añí hoiyé ek dhoilla, fatruku qawli, sahabaye hoiyé ek dhoilla, añí hoiyé ar ek dhoilla, ibá ki hoó de, fatruku qawli. Foittó ekkán mane añár hotáre bad diba, Allar Kuranor amol goríba, Rosulor sunnotor amol goríba, sahaba keram ókkolor torikar amol goríba, hoiyé de. Hétolla bóli yóre, añí jumar cómot muktasor hísabe onoráre hoi ekkán bedaat dóri di. Ér bútottun kessú bedaat bortoman zomanar mazé solér, bútore noiya, ek nombor mazé bedaator bútore kessú noiya ebadot gorédde, nizor banawati ebadot. Hér bútore banawati ebadotor bútore ekkán ki hoi faro né ze? En hudún zikir gorón, ze zikir Rosul sallallahu alaihi wasallame 500, 300, 600, 700 goni dahái no de. E babe tuñí añí goniyóre zikir gorón. Zikir ogona goríba. Saiyó, añár hotáre búl buziba, eçé kessú maincé horam fukor dóil hotáre búl dóribolla bóli boi táke. Añí zikir no goitté hoiddé no. Zikirore tuñí sára din biyáne fojor óite mogoribar azan foijjonto bánna hái goró. Kintu eto házar, eto lak zikir Rosulottu forman nái de óite gile hádisor dara zikir ibá eilla gorí ore no goríba. Ek. Dui nombor mazé ijtimai zikir. Ijtimai mane dui sair 10 zon dolo gorí boi, "La ilaha illallah, illallah, illa" hoiyóre ki tuñí ki goró? Ijtimai zikir goré. Rosulottu forman nái ijtimai zikir. Tuñí boiyóre mosjidor kunor mazé, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah wa bihamdihi", zedún niki hádisor dara forman asé, tuñí zikir goró. Kintu ijtimai zikir, moksus tedad mani gonti loiyóre eto házar eto lak, zendilla hoó de 70,000 tahalil, hon hádisot asé, kiyamot foijjonto celes, en beçar fua maye zonom diyé de dile, asmanor nise zominor uore, añár muntu aiyóre sabit gor, 70,000 tahalil honnot asé niya? Udur kitabot asé, hon kitabot? Kitabot tále maincé hoiyé de, hádisot tále maincé hoiyé de. Hon nobiye goijjé, hon rosule goijjé, hon sahabaye goijjé, hon imame goijjé, forman de muntu. Tóile inore hoó de bortoman douror bedaat, bortoman zomanar bedaat. Hone goré, moloiye goré, há moloiye há. Kiyólla dór loir háiddiri. Maincé hoó de no ni, tiyalla gase bacor dá goré, hoó de no ni, etolla goré, háiddiri, dór loir háiddiri. Ar noóile en uggwá beçar fua asmanor nise zominor uore biyai de óite gile, hon hádisor mazé Rosule 70,000 tahalil goitté hoiyé forman dito, haçi di félaiba gola. Celes. Añálla hono dabi nai, ar zodi zorai dor dor kilo. Tóile inore hoó de bedaat. Kintu ki ar hoile motorama, tui no uçá moloiya, tor moloiya era gorí hoçé giyé, to hoçé giyé añí ken goittam, hoçé giyé tará to fusar logoi. Há, albotta hoór, zikir ogona goríba. Zoto beci zikiror mazé cómoi haçai faro, zoto beci zikir gorí zubanore torotazá rakí faro, tuáñlla bóli toto beci neki. Kintu Rosule goitto no hoó de torika loi dizain loiyóre, ijtimai, moksus, 70,000, 10,000, 5,000, 3,000, 2,000, 200, 500, 400, illa hono zikir nai. Há, albotta kessú gona guna zikir asé. Zemon hádisor mazé forman asé, hár ek nomazor fore 10 motto, Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, 10 motto, 10 motto, uggwá ruwayat asé. Ar uggwá asé, subhanallah 33 bar, alhamdulillah 33 bar, Allahu akbar 33 bar asé, 34 bar asé. Duno dhoilla ruwayat asé. 33 bar ruwayat ziba asé, ibar mazé ar ek motto cót furaite la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, iba ki gora foribo? Fora foribo. Zibar mazé subhanallah 33 bar, alhamdulillah 33 bar, Allahu akbar 34 bar asé, ibar mazé bos 100 furai giyé. Tóile ze zikir Rosule goni cúniyore dahái diyé, hár ek nomazor fore, awa gúm zaibar cómot, inore goni goni goró. Zin goni dahái no de, tuáñra hono óiye, binna 2,000, azinna 2,000, duijja 500, azinna 500, tin hono óiye tore. Agona goribi de na. Tóile ek nombor, ar foros nomazor fore moksus ejtimai duare sunnot wajib foros mone gora. Yáni ejtimai zodi foros nomazor fore dua no goríle nomaz kamel no, nomaz mukammal no, nomaz sóhi no, en mone gorí hár ek nomazor fore zaiyóre ejtimai dua gora. Yían ó bedat, hát tuliyóre ejtimai dua gora. Hálbotta há en nomaz nai, ze nomazor fore Rosule dua no gore. Keén gorí goijjé enferadi. Salam dile, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah." Rosule yar fore zaiyóre foila cúrur mazé, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah," tinbar foijjé. Ene de, "اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير." Illa ki asé? Dua asé. Bibinno dua ól nomaz fori asé. Kintu añára eçé sunnot mane kuwalai de, salam firai no tore tiyai ere sunnot fora cúru gorí de. Tuáñre yián illa sunnot hon moloi hoiyé de tuáñre? Foros nomazor salam firai mottor sunnot asé buli hon hoiyé tuáñre? Foros nomazor salam firai mottor dua. Foros nomazor salam firai tuáñre baddhotamulok gorí de dua. Tuáñttu ki gora foribo? Dua gora foribo Allar hañsé. Yá sai táki imam sáb, "ربنا ظلمنا أنفسنا", imam hoilé, "A bái, tuáñr baf moijjé añí hañdile, yián ki añí boóñt diyé náki tuáñlla fet fuijjé de hañdi de? Tuáñr baf moijjé añí moloi hañdi de gile, ki añáttu fet fuijjé de hañdi náki tuáñttu 500 tiya ze folle bolla hañdi de? Hoó na, mato na, kiyólla hañdi de añí? Zar baf moijjé te hañdibo de náki ar zon hañde de?" Í hotá hoddé no buzé. Tuáñr baf moijjé tuñí none hañdiba de fet furani loi. Tóile añí moloi hañdi de mani, e hottó gusso di bát háibolla, ar dui sair 500 moloire tiya dibolla. Aijja inde tar fordin gom mikká mas loi bát hái fariba niri. En noni? Añár bafolla añáttu sokót fari no dóre de gile, ar zonore gór dóri hañdare bazi no ham óibo né? Héndilla ari. Tóile foros nomazor fore en hono ki nai, Rosul sallallahu alaihi wasallam to cómot nai, ze cómot mazé Rosule dua no gore. Tóile en óile huzur añí dua no goitté hoidde na, dua goitté, dua goró, no goró de en hoidde. Zedún niki eçé sunnot mane kuwala, ekzone to sunnot no mane. Foros nomaz fori mottor sunnot fora cúru goriba, sunnot no. Foros nomaz fori mottor Allar hañsé dua goriba. Tuñí Allar hañsé ekela báfe át tuli dua goró, hono mana nai, hono ki mana gori no faribo. Foros nomaz fori zodi añí át tuli dua gorile hono ki bedat hoi no faribo. Añári nai, singel foros nomaz fori dua goijjum, osubida nai. "ربنا ظلمنا، ربنا آتنا." Zeto dilla eto dua, dua in goijjum, bas furai giyé goi. Abar át tuli de mone hoó, añí mone mone dua in, dua mone mone foriyum. Kuran mazé Allah ki hoiyé, "ادعوني أستجب لكم", añáttu mag sorasori. Eçé ar uggwá goón no dóris. Kiyólla goón dórodde? Hoó de Tufail, kiyór Tufail? Hon Tufail? Hon barar, hon bolla Tufail Ahmod? Allah hoó de sorasori añáttu mag tottún, añáttu magibi né, añí toré sorasori diyum de. Hétolla buli hoiyum de, cómot cómot bari añí onorare hokkán betar dóri dite hoiyé, dóri dibolla cómot no fai, matala barit hoiyé. Tóile foros nomazor fore no salam firai mottor ki asé? Bibinno azkar ól, nobittú sahabat asé, dua asé, dua in goriban, guruk guri tiyai ere sunnot no foriban. Homoto 2, 4, 5 minit onottú dua gora foribo, dua goriba, tane sunnot foriba. Yián óilde sunnot fala. Yahá bas ki de, hoile mottor añí biruddó zaiyum, yián no hoiyum. Salam eggúa fira bade areggúa no fira. Endilla. Tóile ek nombor mazé moksus gona cúna zikir, ijtimai zikir, ijtimai foros nomazor fore duare foros wajib mone gora. Hál botta foros nomaz fori felaiyó, zar zar botta de zedún dua goriba goró, yián óilde sunnotor bútore asé. Yar fore zaiyóre cúndor gori dui rakát sunnot asé, sair rakát sunnot asé, tin, zedún asé edún foro. Bos, yián óilde sunnot. Tóile ek nombor yián bedat. Dui nombor mazé Ide Miladun Nobi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zormodin falon goré de bóle. Ide Miladun Nobi no, Rosulor zormodin ó falon gora jaiz nai, bedat. Ze hono kintu fuain ide dile fuaindor zormodin falon gora yián ó bedat. Añí yián aní di yián olla buli, Rosulor zormodin falon gora bedat óite gele tuáñr zormodin falon gora bedat no óibo né? Yián nizor fuaindolla ador kuwala de ador de no, asol mot tuile international horan moni. Zettót mazé tiañ foicá hamai no zane, maincóttu dár udár loiyóre sóol uggwá zorai ene zore bade, 20 tiañ, 30 tiañ dóre, 50 tiañ dóre sirí hodún baitté, bari bade hóde ekzone 1000 tiañ, 1000 tiañ loi aiyó hóde. Hóde ki goródde? Hóde fuar zormodin falon goijjé de, sudir Kiristánor fua, Kiristán tui musolman na? Ibá hóde international horan moni. Maijjó na jumar mazé ere huzur añáttu soli no fare, añáre kessú tiañ tuli don hoó na, osubida nai. Yián bout thík asé. Kintu zibá ehón zormodin falon gora cúru goijjó, beci gom gom manúic Islamor mazé Rosulor zormodin foijjonto falon gora jaiz nai. Rosulor zormodin falon gora jaiz to buli Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Rosulor hon sahaba keram ókkolottún forman asé, Rosule Ide Miladun Nobi falon goijjé de yián hono mikká sabit nai. Ide Miladun Nobi Rosule falon goijjé kengoriyóre? Rosul sallallahu alaihi wasallame zedin zormo óiye de Rosul sallallahu alaihi wasallame ruza dóijje. Rosule hoódde cómbar din añí ruza dóijji de añár zormodin etolla. Dui nombor mazé Allah Kuranor nazil cúru óilde cómbar din. Hóde beci bár din ruza raikké kiyólla? Hóde beci bár din hóde zedún bonda ókkole weekly amol, sáptahi amol goré, foittekkán Allar dorbaror mazé hóde ki goré? Bonda ókkolor amol fírista ókkole tulé, hétunor mazé Allaye hóde añáre ruzar obostár mazé lot faibólla. Zormodin falon goré na ruza rakíyore? Das gorí gorí zormodin falon goródde, musolman ókkolodde. Tóile Ide Miladun Nobi, Rosul óiye de din buli hoiyóre, Rosulor dinor mazé endilla mehfel tehfel házai, ende de asé ki hoó, e din ek dinor mazé ekkore jonnot hamai féle de bóle. Allah loi konthak goijjé né ki, honnór mazé goijjé de ki, hontú faiyé de konthak íba tuáñra ek din bosór tiya forot nomaz fora banai Rosul óiye de din, din falon goríyore, jonmodin falon goródde, Rosul sallallahu alaihi wasallam hon tarikot óiye yián beçar fua hoité hoósa duniyar mazé, pitibir zominor mazé hone kiyá nai. Rosul ki bar óiye, bar asé de cómbar óiye, Rosul ho tarikot óiye, hon conot óiye, hon macot óiye, inor somporke duniyar mazé en hono gobecok, en hono bigyan, en hono alem duniyar mazé jonom no, ziba Rosul eto dinot óiye en hoi hoibolla. Há, albotta nizor rai pec goijjé de antas. Antas, e Rosul eto macor eto tarikot óiye, ar zon hoóde eto macor eto tarikot óiye, hén hoiyé de, hono giyé declare di eto tarikot óiye, hén hoiyére, illa cíl mari mozbut gorí hoi no fari. Ekkán hoi faribo honnán, ziyán hádiyor zoriya sábet asé, cómbar din óiye Rosul sallallahu alaihi wasallam, añí hoóir cómbar din óiye buli. Tóile cómbar din Rosulor jonom din, edin ki goríba? Nofol ruza rakó, bos, yián óilde Rosulor sunnot. Eçe jonmodin falon goró, nas gan bazai, manúic ókkol nas gan no bazai baade jonmodinor din hána hába yián ekkán bedat. Nas gan bazar hotá bad do. Tuñí jonmo óiye de din yiánor mazé manúic ókkolore zodi jonmo óiye de din upolokké hána hába de din yiánottú bedat. Kiyólla? Yiánottú ekkán beci dhoóñr ekkán burai sristi óibo tolla. Tuáñr dahá dahá, tuáñr dahá dahá manúic ókkole ebadot banai félaibo tolla. Eide Miladun Nobi, Rosulor jonmodin, abar nizor jonmodin falon gorá, in bedat. Yar fore zaiyóre, eçe zaiyóre mazé mazé salatu yai, Rosulallah alaikum ya hodún mare bole. Rosulore bole baraile de kiyam gore de, in óilde yáttu aró dobol bedat. Durud Corif foro na, sallallahu alaihi wasallam, iyó Durud Corif. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد, zin namaz namaz Durud Corif foro na. Ya Nobi, salam alaika hoiyóre boiçattún hono Rosul aiyé de bole, baraile de bole, hoto dile bole kiyam gore. In Islam coriyotor mazé in boro boro bedat. Ene de ek kiyam loiyóre tuñí jonnotot zai no fariba. Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccé de thaimor mazé sahaba keram ókkol foijjonto boiçattún uçí de Rosul mana goritto. E, añí aiccé de añár tazim ola tuáñra no tiyaiba. Tiyaiyóre tazim gora foijjonto mana. Eçe bas bas ki buzurgo subo de bole, buzurgor subo bole borkot fa. Héndilla akida hóraf ói giyé de, Mogóttu dó nai. Íba yá 80 bosór Buhári forar, íbar subo buli tuñí jonnotot zaiba né? Íbar subo goi de, bout bout mane illa hodún manúic asé, hoi no fari de bazi, decór hálot héndilla tolla. Tin nombor, hoborstánor hók ekkán bedat hoi. Ehón hoboror mazé beci bedat soler. Hoboror mazé sador diyóre sáza ful tul siça. Hoboror mazé ki don? Ful siçon. Hoboror mazé sador don. Endilla, endilla gorí hobororé sázon. Yián ekkán bedat. Yián ekkán beci dhoóñr guná. Hone hoiyé? Nobi sallallahu alaihi wasallam hádis Buhárir mazé 435 nombor hádis. لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا. Allar nobi hoódde, Allar laánot forok Yuhudi edde Nasáraróre, ze Yuhudi Nasáraye hoódde kobororé sázai bazaiyóre kobororé hoódde mosjid banaiyé. Yáni kobororé ebadot goré hoódde. Ze maincé hobororé háza, hobororé ebadot no goré né, uçé saiyó na kessú zaga mazé thails loiyóre lagaiyé de hondilla ebbere. Zaiyóre aba, entanor fas óibolla ka sudir, taré te basai no fare beça, toré kengori entanor fas goré de hosai. Ze manúic mori hoborot goillói, taré te basai faijjé né? Hotá hoddé no buzé. Añáre añí basai no fari de, tui kina añí ettór dhaktor de, ze dhaktor añáre añí basai no fari. Itattú kengori tui abar modot sór goi? Allar nobi hoódde, Allar laánot ók Yuhudi Nasára ólore, ze Yuhudi Nasáraye kobororé hoódde mosjid bana, ebadotor zaga bana, koboror mazé zaiyóre ebadot goré, koborot zaiyóre minnot mage, koborottú zaiyóre fuain mage, koborottú zaiyóre nizor muckilator hól mage, manúic ín clearly mucrek, clearly kafer, manúic ín bedat hoddá no amol yián. Tóile bortoman zomanar mazé ehón boro boro fori loi, boro boro jubba dari loi, boro boro giya loi, hoboror mazé ki goré de asé? Endilla hobororé mosjid banai félai de, ebadot banai félai de asé. Endilla cádi biyar mazé, sair nombor mazé ere, tal bazana, cádi ekkán, biya cádi ekkán ebadot. Kuranor bibinno ayator duara sabit asé, hususan sura Nesar mazé, فانكحوا ما طاب لكم, Allah taala nekáre sigai amor loi order diye, zetarattún somortho cokti asé, neká gorón hoiye, duwa, tinna, sairgua, no farot dodi gile adol moton solai fariba de endilla, hombokké gole cádi gorón hoiye, tóile héndilla cádi biya yián ekkán ebadot, ebadotor zaga yiánoré aziya ekkán nas gan tal baiddo bazana giri félaiye. En hono bibaha cádi beci hom táibo, ze bibaha cádi mazé nas gana tal baiddo bazana no bar. Mustokil ekkán jaiyesor moto, hono uggwá maincóre no corma, illa masha Allah, kessú kessú somazor mazé en en bái en ól asé, zinor de asé góror mazé, hono endilla ki hóraf nas gan tal baiddo bazana biya cádi ódde. Yián tu añí dekí diya, ek haftar mazé duiyan dekí, ek haftar mazé duiyan biya dekí, ze biyar mazé hono nas gana tal baiddo bazana no sole. Alhamdulillah, Allah taala hé bái en inore dekíyore, aró zedún bái ende hórafi goré de asé inore, de asé ki hoó, itarare ki banai, ekkán sobob banai, tarare saiyore, endilla buraittu basibolla Allah beggúnore toufik ata formok. Hususan hás gorí cádi biyar mazé nas gan tal baiddo bazana, yián ekkán boro bidaat, boro ekkán jurum, boro ekkán haram ham. Hádis Buhárir mazé 5590 nombor hádis, Rasul sallallahu alaihi wasallam beyan goijjé, añár ummote hóde añí duniyaittú zonor fore ahéri zomanar mazé hóde kessú kessú gunáre halal mone goríbo. Héçe bútore boyan goijjé de, ليستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. Sairgán guná boyan goijjé. Ek nombor mazé ليستحلون الحر, mane ze zenare halal mone gorá, والحرير, recom, conna candi, inore morotfuainde halal mone gorá, halal hísabe bebohár gorá. Conna candi bebohár goré de bout morotfuainde ne, tóile in añí bari gorí hoidde, haram. Mane de tin nombor mazé wal muazif, sair nombor mazé córab. E sairgán gunáre bortoman zomanar mazé maincé hálalor moto bebohár gorer hoódde. Tóile ér bútore nas gana tal baiddo bazana asé. Iín Islamor mazé boro boro guná ókkol. Fañs nombor mazé iyóre mori giyé de manúic íballa bóle kulhúani gora. Kulhúani gora hoilé buzó né, hoóde manúic mori giyé de íballa hoóde sairbar kulhú Allah fori de, ehón hoiyé tuáñre. Zibáye duniyair mazé beça Kuran Córif muúntu foillé no forito, íballa tuñí guñça 50,000 Kuran foró giyé né ki óibo eçé, tuáñr 50,000 Kuran foráiye. 4 dinna fatiya, 40 dinna fatiya, bosóri fatiya, ziín niki maiyotolla mori giyé de manúic íballa bóliyore sóabor niyote, isale sóabor niyote goré, iín beggín bedaat, iín goríyore manúic íbattú guná óibo. 10 lak tiya, 5 lak tiya hóssa gorí, muc aníyore bái, miçái biyaram asé bóli hoiyóre, mucór gussa hábodde manúic ólore, e tiyañgín ekkán mosjidor mazé, ekkán tahfidul Kuranor mazé, ekkán dini edarar mazé loi zaiyóre ekkán cúndor gorí, ekkán ruçor mazé, eggúa faní no fate zagar mazé eggúa faik loiyóre, one ekkán sódka jariya gorí dógoi, yían no goríba, honnán goríba de, ziyán Rosule mana goijjé yían. Islam córiyotor mazé honó mazhabor mazé jaiz nái. 4 dinna fatiya, 40 fatiya, endilla ki hoó, bosóri fatiya. Iín beggún Islam córiyotor mazé mosjidor maincólla goijjó de tákile sórasóri najaiz, sórasóri haram, sórasóri bedaat. One goijjón mani onor thiañ bóton goijjó de kessú no faibo. Ze manúiccúa háibar feṭó boijjé, moulovi ól gítara zefó boijjé, hánor betac tuáñr, beggín tuáñr hánor betac hái háiyore Kuran Córif foijjé, sóiyi modin foijjó de tákile sóab tará faiyé, thiañ yó tará faiyé, kula hale beggín tará faiyé de tuñí kessú no óibo. Aññí yar age bout bar boyan dilam. Tóile en óile zin manúic mori zagói, mori giyé de maincólla bóliyore kulhúani gora, 3 dinna, 4 dinna, 7 dinna, 40, bosóri fatiya gora, clearly mana, hádis Buhári 2697 nombor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." En honó ki ekkán amol goijjé, ze amol aññí nobiye no gorí, endilla amol goijjé de tákile yían Allah kobul no goríbo, yíanore cúñçi sai maribó, yíanore hoóde bedaat hoódde. Rosulor to hoó moijjé, Rosulor zibonot táite Rosulor tinnúa zi moijjé, eggúa Fatema zinda accíl. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zibonot táite Rosulor jan kurban goríya sahaba moijjé, Rosulor sasa moijjé, Rosule halla bóli ar hotom mara diyé de asé. Itihasor fatar mazé, historir mazé, hé eggúa beçar fua asmanor nise zominor uore dahái de asé, Rosule fana Allah hotom mara dilén hoiyóre. Tóile Rosule ebadot gorí no zane, tui Rosulor tuáñr salak óiyo de. Tuáñrore Jibril abar aiccé de na, hono nazil óiye de, Rosule ebadot gorí no zane, tui ekkán iya gorí gor. En hoiyóre tuñí ibá cúru goijjó de. Tuáñr nobi no gorer de, tuñí kiyólla goriba? Tóile keén goittám? Allar nobi hoiyé, manúic mori zaile goi tinnán amol jari táke. إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Manúic mori zaile goi tinnán amol jari tákibo. Ek nombor mazé صدقة جارية, mosjid bañdí do, faik gari do, foir kuri do, etimhana bañdí do, ze hono ekkán edara bañdí do, ziyánor mazé manúic ókkole faida goribo. Yián sodka jariya, kiyamot foijjonto zat táibo. Zetókkol yiánor manúic ókkole faida goribo. Ek nombor sodka jariya barit gori hoil. Dui nombor mazé ولد صالح, nekkar fua. Zibáye maa bafolla bóli hámica dua goré, maa bafolla dua goríba, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah dua cíñi di tuáñttú oinno dua gorá no foribó, bas, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Añár baf mare, ibár bútore kula hale beggín dua golai asé, maa bafolla hámica dua goró, yá ki goró? Yián de mane ki, cítkale házgua sulaiba sula haça hodún diyóre feri fer kela bade starting dóijje fán. Duanor mazé 24 gónta starting dóijje fán. Dui nombor mazé sobse uttom amol óilde, mori giyé de manúic íballa bóli, yáttu ar uttom amol pitibir zominor mazé kessú ói no fare, yián óilde nekkar fuaindor dua. Fuaindor dua ettór házar amol. Kessú no gorí goró tuñí dua. Tuáñttú hámaká giya maa bafolla dua goríbar agottu tinbar kulfu Allah, sairbar iín fora no foribó. No foriyóre, ó Allah, añáttu Arabit dua no aiyér, añár maar guná maf gorí de, añár bafor guná maf gorí de, añár maa baforé rahám gor, añáre cúno hale beci doya gorí rahám gorí faillé, aññí to lot no fair, añár maa baforé doya gorí rahám gor. Óne maa bafolla Ruáingga zubanor mazé dua goríba. Allah taala hár zuban buzé. Tóile ki goríba? Maa bafolla dua. Tin nombor mazé أو علم ينتفع به. En ekkán elóm, ze elómor dara tuñí duniyaittú moronor fore tará faida fa. Zendilla onorá bibinno dóronor boktobbo dil, onorá cíkiyóre ilmi amol goródde tákile aññí mori zonor fore, one amol goródde tákile kiyamot foijjonto zedún maincé amol gorí, ine sób añár kobor zat táibo. Hono kiyottú foóñsa no foribó, one goródde eçe foóñsar goi. Bari gorí dir, cómoi muktasor. Tóile ki goillám, maiyatolla 3 dine, 4 dine, 5 dine, iín ki gorón, dóriyóre fatiya gorón. Yar fore zaiyóre arekkán beci dhoóñr bedaat ehón aste aste sai zargói. Hobororé fakka gorá, simit loiyóre. Hobororé fakka gorá haram najayez. Ei musolman, aziya hobororé thiañ asé bóli engella goródde. Baz baz manúic ókkole honó fusár no far, honó zomanar moulovi ókkole manai no goré, hobororé simit loiyóre fakka goródde. Bútottu bútottu fakka gorí dile dahá zar ehón bortoman zomanar mazé. Clearly haram Islam córiyotor mazé hobororé fakka gorón. Hádis nombor loi, aññí onóre hádis nombor dir ek nombor mazé. Muslim Córif 770 nombor hádis. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجصص القبر. Allar nobir sahabi Jabir rodiyallahu anhu boyan gorédde, hobororé fakka gorón, simit loi, yián clearly haram, najayez. Dui nombor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, وأن يقعد عليه, hoboror mazé boiyon, hoboror mazé ebadotolla boiyon. Aññí Hoborostán iyanor mazé muhaddes bóle, mufti bóle ki, emmotta, hommot de ki, goba foijjonto dahái di faijjum. Ek báiye añárar somazor manúic udda goijjil. Añí hoiddé no, hadis lombor dahái di, Allar nobi boyan gorédde, "Wa an yaquda alai", hoboror mazé ere no boiba, hoboror mazé ebadot zai no, hoboror mazé ere Kuran foribálla boi no fariba, zikir goríbálla boi no fariba, telawot goríbálla boi no fariba, nomaz foribálla boi no fariba. Hoboror mazé hono ebadot nai. Hobor hoódde iyanore ziyarat asé de bana Islam coriyotor mazé. Hoborore ziyarat, ziyarat mane ki? Sóke són. Sóke sai ki goríba? Uggwá sunnot asé, "Assalamu alaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin, wa inna inshallahu bikum lalahiqun, nas'alullahu lana wa lakumul afiya, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu." Itaralla dua goríba, bas, fura giyói, iyan óilde Rosulor sunnot. Tóile hoboror mazé ere ki gorón? Hoboror mazé ebadot lla boiyon, saça bicá Kuran forer goi de bóle ba tor moloi. Are, añárar báiye goi mana goijjé bar hoóde Kuran honot asé de. Tóile hoboror mazé zaiyóre boiyon, "Wa an yubna alai", ar hoborore góror cókol loiyóre, muinna goríyore, gumbot no banaiya, mazar yóle dur forole, héndilla mazaror cókolot, góror cókolor mazé ki gorón? Hoborore moromot gorón, gumbot banon. Islam coriyotor mazé kulliyatan clearly haram. Hadis Muslim, 970 nombor hadis. Tóile bái, bortoman zomanar mazé hoborore ki gorér? Añára fakka gorér. Yar fore arekkán beci dhoóñr. Hoboror mazé kiyólla engoriyóre laile hale ki dor, zikir leki dor, Kuran leki dor, folana kene de. Ze beça eçe Kuran mozid no usule eçe hoborot no guna, ar hodún iyan iyan bedat no lage. Hóde azab maf óibolla Kuran Corif beggín eçe lotkai eçe goron no faiba. Kuran hoçé lotkai diye sai gana beggín eçe. Nam dóri dahái dim de, dinai no mana goijje eçe mostama Kuran golai giyé zone. Fara Kuran mostama kiyólla gosai sodda. Fara Kuran in kiyólla mostama gosai sodda, mostama iyan fura diyar zaga bóla jonne ki? Uçé, giya hoborostánar hañsa hañsa matá matá zaiyóre Kuranor uore ijjot gorí óile, onora hoódde Kuranor somman gorí ijjot gorí, hoódde ki somman goródde? Kuranor somman goríle hoboror mazé endilla mora foñsa gola iyanor mazé ere niki lotkai raikké de Kuran. Kuranor somman goródde, Kuranor somman hoódde ki? Kuranor somman mane Kuran hoódde bi ehán hoódde zagar mazé ere no fariba, goruye mutor, kuñure mutor, ciyale mutor, gura foinde urer, héçe kengori tui Kuran lotkai diyos goi. Yar fore zaiyóre, zin niki eçe zedún niki dhebal diyos, muinna muinna goríyore, la ilaha leki diyos, bismillah leki diyos, auzubillah leki diyos. Ó bazi, añí hoiddé no, Allar nobir hadis. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, hadis lombor foila cúrur lo. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaktuba alal qabr. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, hoóde Islam coriyotor mazé, koboror mazé kolima lekón, Kuranor ayat lekón, auzubillah lekón, bismillah lekón, beggín haram, kulliyatan haram. Hoóde kiyólla auzubillah, bismillah, kolima kiyólla leki de? Ze maincé kolima mozin eçe no usule eçe leki dile buli ibáre jonnot dibo, tháir niki? Hono dibo de jonnot? Jonnot hono Kutufalongor market buli tháir jonne sorkari bisar hoóde tuáñra rifuzi neile no fariba. Hoóde añára entú hana gorí neilum buli. Hontú neil de hana gorí? Fuañijja. Ek tiya dibar jonne hoboror mazé ki goródde eçe? Duniyar bedat hodún sáraite sáraite hoile mottor hoódde tui neile zommo loi en ho. Ki goittam eçe zomana iyanor mazé? Hoile mottor dóra hái zagói. Hoi no fari. Hétolla zedún beainde hoboror mazé zar zarin tete bái félaiba. Islam coriyotor mazé hoboror mazé sainbord don, hoboror mazé nam lekón, zettór alem ók, zettór mufti ók, zetó boro bigyan óibo ók, iín eçe lekibar hono zorurot nai. Albotta sinnolla buli ekkán it diba, ibá uggwá hobor, iyanot fafan. Ekkán somainno fattór diba. Iín añí hoiddé no, Allar nobir esposto hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé, hoboror mazé hono leká no lekibálla. Iya kengoriyóre, añí baz baz mazar rasta bai, añí ekka hom áñçite sai. Kiyólla eçe de beggín bedator bansal, hoboror mazé kengori zaitam. Nizor ma asé uddú zaitam no. E bedat inolla buli yóre. Tóile hoboror mazé ziín gorór, kiyólla tottú engori eçe taror gíra gíra diya foré, keno de? Mocóri uggwá dhaki de óiye na, mocá in hobor fan. Iya baz baz kissú sonduk hodún nele sonduk loi der bole, keno de sonduk de? Eçe sonduk loi dile ibáre rai fari uthar jonne ki? Allah taalar fírista beci no. Allah bole bana 19 fírista raikké de jahannamor mazé, alaiha tis'ata ashar, sura Muddassiror mazé 30 nombor ayat mala tokriban. Enda añddi fodar goribo, eggúa bari maribo de, kuare zetto boro faár de kore, ruiyor moto, dulor moto uribo, hoódde, ki goródde, sonduk dódde, sonduk di ki gori faribi de tui? Iín beggín bedat. Yar fore last hadis ibá mone rakó, 2 minit let óri aziya. Añí yián céc gorí dir. Ali bin Abi Talib rodiyallahu anhu rowayat, Sahih Muslimor mazé aiccé, 969 nombor hadis, Tirmizir mazé aiccé, 1049 nombor hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Alla tada'u timsalan illa tamsatan wala qabran mushrifan illa sawaytuhu." Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Ali rodiyallahu anhu de, Ali, za zedún niki hotá gaçe, rasta gaçe, zedún mazar mondiror mazé zodi mujassama wala fothó dekódde óile báñgi sur sur gorí de, ekkán foijjonto honó dhebalor mazé honó fothó no táman. Kiyólla manúic ólor fothóttun murti fuñza, hétolla honó fothó rakí no fare. Baáz maincé nizor bafor fothó engori haze kiyólla raikké de kene de. Uçá ador laile dui din se fúañti ekkán mori zonor fore dui sair din ekkán fúañti neçite no tákos. Hédin soi gorá diyé to baáttu thiañ aní beça. Nizor baf moijjé baáttu thiañ aní soi gorá diyé, nizor fuijjé soi no goré. Dholla de bole mori giyé de bare. Engori ki ador óiye fothó ekkán engori bere de asé, házai mazai bere cíca golai jos. Islamor mazé cirik. Foto lotkai rakí no fariba. Hádis, bibinno hádisor maze aiccé, kiyamotor maçor maze sokto azab dibo de manúc óinore, zine duniyar maze ki gore, mujassama foto ki gore, tosbir kesi. أشد الناس عذابا يوم القيامة عند الله المصورون. In nurani fora de ere foijjonto asé hádis ino. Dui nombor maze boni goredde, ولا قبرا مشرفا إلا سويته. Hono en hobor no rakíbi, ze hobor usol bái tosnos gorí diben hodde, hono hobor usol tái no faribi. Soman soman, soman soman hobor. Hobor usol rakí no fariba, hoborore gór banai no fariba, hoborore mazar banai no fariba, hoboror maze hono ekkán cókol ektiyar gorí no fariba. Alire hodde bái, lattá mari bái tosnos gorí diben hodde. Kene ede hoboror maze ki gorí de, engori ador ladde. Hétolla hoói de bái, mor muhtarom dustó, kúb dukk lagi hoói din. Aijja edún edún bedaat gorédde, honóki bedaator foti fotibad no goré, fotibad goríle motor moulovi beradar sar udan ulda fulda hoó. Hétolla bái, mor muhtarom, añí moriyum, tuñí moriba. Zodi musolman óde óite gile, onore hádis Kuranor forman di hoiyí, hétolla Islam córiyot añára koboror maze bedaat tin gorir, e bedaat tin no goijjum. Allah añára foitte giyóre, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zibon saiyóre zibon gorí, Islam córiyot motin amol gorí, Allah ze bafe duniyat tuáñrare amal soleh zaite hoiye, e bafe amal soleh zaibolla Allah beggúnore toufik ata formok, amin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.